cót tákte na, ulla cót tákte. Magazine load, dekso? Apnar iyar tekaটা নিচে নামান না ভাই, iyar নিচে নামান। নিচে নামান, নিচে নামান। আরে সরুন না ভাই। Añár mar loi ere góthona óiye, ki góthona óiye de dekíle, ettú ere gór siyasi nijjaton goríyore, nijjaton zehón gorér añáttu ammaye video goitto saiye, mobile zehón tulí dóijje, siyasi sar zibá hoó, yó uggúa, ar uggúa Triple RC, Triple RC-r. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Aijja óilde 14 tarík, 4 mac, 2026, onorár muúntu añárar motto Rohingyar kessú update goijjum buli acá gorír. Ar Bangladecór mazé, Bangladecór siyasi ókkole feeling maredde Rohingyar maiyafuain loi, maa boin loi, inor babote kessú hotá onoráre tuli dóijjum buli acá gorír. Ar de asé duniyar babote faillé yó kessú hotá hoiyum incállah. Kéla solodde ibá, Amerika de Iranor babote mazottu zibá kéla soler, baade inor babote kessú hotá hoiyum. Ar Arkanor bútore ar mottor noiya gorí Mog bagiye manúic ókkol dóri dóriyore town tinnán kobza gorí no fare hoódde, inore kobza gorí bolla manúic dórer hoódde, inor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí cúkuriya báiyain. Hotáre lamba no goríbolla cesta goríyum. Toóu zodi 2 minit ódde óile báiyain ki goríba? Hotá hoóar mazé lamba ói zagói, maf gorí diyo. Ekkán hotá buzí no faridde, Rohingya edún Rohingya asé, 10-12 lak Bangladecór kemfor mazé, Barkule 40 lak, 70 lak Rohingya, yián damaka taní no faredde, yiánor kessú hotá hámica buzái onoráre, onorá buzí no farer. Zar zar bote tete said loiyóre boi tákor, kiyé madrasa loi boi tákor, kiyé iskul loi boi tákor, kiyé de asé sodori loi boi tákor. Te Arkanor fikir honikka goródde yián dahá no zar báiyain. Tuáñrar hókkun mari félaiyé de, tuáñrar hók mari gorí félaiyé de, inor hóbora hóbori onorá no lor. Te dahá zadde hétolla onoráre hoóidde báiyain, honikkare attack gorídde no. Ar tuáñra ziín gorór híin goríyore tuáñra Arkanor hók faiba fán lage né? Muúmikká. Bangladecór mazé ki tuáñra ki hókkolla abas diba, niki az tuáñra sur dahati sur goródde híinor bisar goríba? Yar motton noiya gorí Bangladecór sorkare ya foddoti ar uggúa niyalai górgum báñgi diyóre baade age hátat tákile sairat sairat gorí féler. Te maa boinoré dóñk der, maa boinoré dhoilla bodhoilla ottisar gorér. Te inor babote báfito sailé báiyain, in matár mazé, demakor mazé dóna bole. Hoito saidde báiyain, añárattu ehón gorá foredde ki, añára goridde ki? Inore onorá beggúne báfibolla, onorá akol demak beggúnore diyé Allaye. Onorá beggúne báfi sindiyóre muúmikká giyé de thaimot onorá ham iín gorát accíle, yá yó gorát táke dórile tuáñra muúmikká honóttor mazé tuáñra hók faiba de yián dahá no zar. Te hétolla maa boinain baf báiyain, añí hotá lamba ói zargói, hotá cúru gorí félai. Tóile yián to cúruttu barí barí gorí diyan deikkó. Onorá fúni faijjó, buzí faijjó né? Te inor babote kessú hotá añí olfo gorí dehón niya, eçé cúruttu yián to amattú ekkána gorí soó ya. Hátiyar fiskol dehón né, garittú ranor bútottu niyalar duwa soó. Soó, soó. Sai faijjó né? Hoilla dhoóñr ói giyói toó. Iín dhaijjílam de aññí Bangladecí báiyain buli dhaijjílam. Buzí faijjó né? Sek kusúma dóri felaiyé dé. Manúic hondin toó onorá dehór, ehón hoilé mottor Rohingyar bonnai gorér héen goibá tuáñra. Arkanor mazé oçé de asé manúic Rohingya ezzon tákile uddá baijjaiyóre, maa boinoré mariyóre zulúm gorí niyalai dibolla sar. Bangladecór kemor mazé baade sur dhaháti goríbolla, zonore zone mari háibolla, hooror bútore badar guijjat, ranor guijjar mazé hátiyar, hátiyar ókkol, fiskol ókkol loi loiyóre de asé, maincóre dhaháti gorér, manúic fuain dóri loi zargói, kidnap gorér. Ói tuáñra ki goródde bazi ól Bangladecór kemor mazé, tuáñra murubbi buli hoi, zimmadar buli hoi, añára iín zimmadari loiyí, hén gorí goró no tuáñra. Tuáñra honó ekkán ham Rohingyalla gorí farede yián dahá gela no zar bazi ól. Tuáñra illa 24 gónta zindigi bór dhaháti gorát táiba de né, sur gorát táiba de né? Allaye tuáñrare eggúa akól damak diye no né, añárattú ekkán zobin asé, añárattú ekkán hók asé, Arkan ekkán añárattú asé dé. Híinore loibolla tuáñrare ekkán rasta gorí diye no né. Nizor hodún jan mal diyóre Arkanor mazé ham goródde. Ikká ekkán diyan do na bazi ókkol, tuáñra edún manúic Bangladecór mazé hái háiyore zar zar beçi fuain loi tedi cúndor gorí duwá háibolla mori zargói. Zagagan har uore tákodde, har uore gúm zodde, yián tuáñrattú nizore nize báfana cíl no ni. Allaye añáráre beggúnore akól demak diye no ni. Há. Cúkuriya bái, hotá lamba ói zaibo, baiththá baiththá gorí hoi lamba no goríbolla cesta goríyum. Onoráre aró kessú faáth incállah añí hoi diyum, lamar faáthor mazé aijja de asé, Bangladecór mazé feeling solodde, inor babote kessú incállah hotá hoiyum buli aró acá gorí. Buijjó né? Tóile hás gorí cúkuriya, onorá zedún maa boinain, baf báiyain, añárar hókkor babote abas dodde maa boinain cúndor gorí fúniyo. Ehón hoiyum de kiyén goitté gile, Arkanor mazé ehón noiya goríyore Mog bagiye, yiántu tuáñra ítara 17 bosór furaiyé de bóle, giya goijjíl de hí ar tinnán town asé tará kobza gorí no fara hoódde híinore kobza goríbolla yar Rohingya ar motto 40 bosór, 50 bosór, zeilla faiyé héilla dóri dóri Busidongottú, Monduttú dórer hoódde héndilla kessú hóbor aiyér báiyain. Hóbor gó hoói aiyé héndilla hoór hísafe añára yó onoráre zanai diddu, hár ekzone fúni fare. Te héndilla goródde óile eçé asé de maa boinain zodi baijjé ere Bangladecór mazé foóñsai dedde óite gile, ar zodi eçé zodi zulumor cikar bana goródde óite gile, ói gotá hailla ekkán só hóbor. 200-or uore manúic mori giyé enkor buçor mazé. 10 zon ne háñt zon baiccé enkor. Ó bazi ól, Rohingya iín matár mazé ki goli giyé de hoói no fari. Tuáñra Bangladecór mazé táikko cúndor gorí kemor mazé hái faro, kedde no faro, kemor mazé táko na. Tuáñrar, ya, tuáñrattú, ya, online or mazé aiyóre guzara foitto né. Mor fuawa mori giyé, mor fuawa dalali nigiyé, dalali nigiyé de yar age no moribar agottú onorattú sek gorá accíl né. E hosúri har? Hosúri de tuáñrar. Buzí faijjó né? Ín honó oinno kiyór hosúri no. Te étolla bazi ól, bodda ól, tuáñra Arkanor mazé jahad soler. Jahad híinore tuáñra fissá lati mariyóre baár mikká neelte soódde óite gile Allah bordac no goró to. Nizor hók goródde óite tuáñra nakodori goródde óite gile honó ottór mazé Allaye tuáñrare cúzuk no dibó. Kiyá tuáñrar nagi hára dec yían. Tuáñrar maa, añárar maa bafe héçe nagi háitte de. Buijjó né? Ó Allah, ekkán buzí no fari de ki hobar na, uggúa manúicottú uggúa ebbe dóro, ebbe nisor manúic ók, tuangor manúic ók, foicá ola ók, mastor ók, emam ók. Honó uggúa manúicottú thiañ digile íbare fora aiccé bana, Allah aiccé bana goró. Tuáñra Rohingya zatiye, há? Thiañ foicá don doulot híin Allah de de. Tuáñra héndilla moloi ókkol, mastor ókkol, añára sóke sóke dekí diya. Uggúa manúic íba ki yar age bála ham goijjíl né gom ham goijjíl, híin dór tuáñra forok no gorí, ar baade thiañ ho, thiañ dekíle mottor íba dhoóñr buzurgo buli tháro tuáñra. Hé, engán duniyar thiañr uore ekkán tuáñra héndilla iman thiañr uore ekkán gorí felaila tuáñra. Bangladecór mazé asé de maa boinain baf báiye. Sókor uore dekár uore deká, dekí de hoóidde bazi ókkol. Buijjó né? Te étolla húciyar zogói zar zar bote de, te tuáñra baár mikká niyeli fela cesta no goijjó. Zar zar bote de, beggúnottú hók lagedde, ar hók no lagedde hítarare zodi zindigi bór bari hába dóri gileyó, tará hókkor babote ham no goríbo. Ar ze taráttu lager, zobin lager, étara tuáñra Arkanor mazé báiyain asé de, étaralloi juain ógoi. Ham yián bade ar tuáñrare honikka Rohingya lidare matiyóre duniyattú hók loi diba faribo hoódde yíano nái. Ar tuáñrare duniyaye de asé Arkan loi dibo hoódde yíano nái. Tuáñrar gán tuáñra mari edde mori, tuáñrar hókore tuáñra loi farodde digile, muúmikká kodom barai fariba de, noóile zindigi bór endilla záñrar bari, ziyót zai yíyot záñrar bari há ta foribo diya. Bangladecót táile héçe yó záñrar bari, héçe yó maa boinore zulum gorer. Fulic BDR e, baade milicia aile héçe héndilla mutki, lati mutki, Thailand aile héndilla. Indonesia dali héçe héinle, Saudi Arab dali héçe, foñte fañre hoijja, gari gura ma hoijja. Yar Rohingya to ekkán gari zure hoijja, hotiya dawai mottor gamma fari anna bade. Bak gori hende Saudi le hoijja de bole bole. Maincé buzar din hoijja diba. Hende tiya ere de asé, hende hoijja de bole bole. Toi tuáñra zaga hoçé? Aziya Saudi Arab mazé inile inile gór ókkol accíl de, hát tala, só tala gór ókkol bañdí bañdí bára diyóre hái faijjíl de, aijja tuáñrattú híin asé né gór, ar zonor háñsor mazé zaiyóre gaththí gussá fuain fuain keñri loiyóre ar zonor duarot zaiyóre gura foron no né. Te híinore forok goijjó na tuáñra? Aziya tuáñrar hodún Arkanor mazé hodún. Híyan ibirit hásil goille buzí faribá. Arkanor mazé to ham goródde uwá, ítara hozon manúic? 10, 20, 30 zon, 40 zon manúic neeliyóre Háfez Ataullah sábor fúañti neeli, sendhar ó nái, fen ó nái, lungi ó nái, zuta yó nái. Hodún lamba do, duwá tinnwá báña hátiyar loi lamiyóre aijja ARSA r fuaindór hálot deikkó na tuáñra? ARSA r fuaindóre Allaye hé durottú hé durot loi zai diba de, híyanoré bec kom goillé to tuáñra bec kom gorí faribá, badi ókkol. Ar zonor decór mazé zindigi goríbolla, dui tala gór bañdíbolla, kemor mazé kén dui tala gór? Buijjó né? Te etolla badi ókkol, boddo ókkol fottín tuáñrare hotá buzái de, iín tuáñrattú fúnte gom no lagibó. Buijjó né kiyá? Fottí mottí hotá hoó foredde no hoói no faredde kiyólla, Arkanor hók zargói de etolla. Arkanor hók no zaite buli añárattú hoó no foitto. Buzí faijjó né? Ontó Moge bali yó baijjaiyóre duñrai di félaiye tuáñrare. Bormar military ye mottó baijjaiyóre duñrai di félaiye. Ya ar kessú tura mura hát gana asé de híin ó baijjaiyóre far gora di félaiye. Há? Moge hono cúndor gorí zindigi gorí hái faribó de héinna no. Zindigi no buijjó ya. Tuáñrare zulum gorí félaiyé de. Last ot hórani óile mottó tará át tuli félaibo Moge. Bormar military loi. Buzí faijjó né? Te tará át tulile hono hotá nái, tará tará dórmo yó uggúa, tará tará hotá yó uggúa, beggún uggúa. Óto last ot to dukkún tuáñra faiba de. Híin buzáite sailé hotá no buzé Rohingya. Buzí faijjó né? Cúkuriya, duniyar hálot ore tuáñra dekí faror. Onilla Kaás Salim ummikká óibo hoddin, e dahá zaibo, tóile ya kena gorí ore far yián Rohingyar kene dur buzí faijjó, duniyar babot olfo gorí hotá hoi baiyen. Buzí faijjó né? Toi ehón Iranor mazé uwá Hormuz ziyán doijja asé, doijja yián loi Amerika loi baza baziya, yá lorai bon goijjé, aijja lorai no soler. 14 din ziba niki giya goijjíl. Eçé Amerika ye de asé, 72 de asé, héndilla, misá, duniyar mazé zedún misá hotá hoó foré, Israel Netanyahu de, Donald Trump ite adá dila, ite mane misá hotá hoó de. Eçé Amerikattú kessú na, Amerikattú aijja fúrai giyé goi. Iran de asé óre ekkuare cúndor gorí nakkol diye fán gorí hol de félaiye. Héçe zaiyóre ar motto Amerikar nevi ókkol zaiyóre héçe de asé Hormuz doijja ziyán asé yíanor mazé bóle bata tulibolla giyé. Buzí faijjó né? Héçe zettór mazé, Irane zettór mazé cúndor gorí adá gonthá no óite entú cóñro goré neeli zaile zagói, noóile de asé nuclear mari zettór mazé hoiyé, amotto fíañore neeli duñri dái neeli aigiyói. Yá de asé Iranor, ki? Iranor ziyán niki címar baáre zaiyóre bóle héndilla bot ókkol aiyé de híinore ólibolla zu gorér Amerika. Foma solai solai goron eri. Buzí faijjó né? Yá ek hotá. Tóile yián to Pakistanor babote, Pakistane kessú milamici gorí dibolla sail. Sail de yá hítar gano no bone, híte yó kessú háibolla rasta no fare. Híte yá de asé Saudi Arab loi ere join de félaiye. Halot hóraf buli hoiyóre, hintu Saudi Arabor mazé filin tilin de feçar hoódde, endilla funis website or mazé dekír. Bazi ókkol, en duniyar hal obosta beci hóraf ói giyói. Fottónor mazé honilla hoódde in, Allah fo Allah behétor zane. Tóile ehón amotto Amerikaye óre Cinare zaiyóre larer goi, hare larer goi só na. Amerikaye Cinare larer goi. Dóñk der. Cinare dóñk di hare hare lage né tuáñra? Kena comment or mazé hoi aiccó na. Cinaye báfedde fura duniyare hókumot goríbolla. Héndilla uggúa Cinare zai Amerikaye dóñk der goi. Buzí faijjó né? Tóile yala eddúror mazé Amerikattú les fundor di dai, eure giya, Nepalottú fiça hái dai goi dibo. Vietnamottú Nepalottú, amar Vietnamottú dhañra gorí fiça hái guccí diya dai goi dibo. Ei héndilla gorí ehón, Middle Eastottú héndilla uçí ekkuare zagói de héndilla surot Irane gorí félaiye, nakkol de félaiye. Buzí faijjó né? Ziín no buzé de báiyain ókkol, murubbi ókkol asé, tarallá hoói dibo. Buzé de tará de iín de baáre buzé iín. Fat fat gorí buzé tará. Ítarar hotá hono mone goijjé, tará no buzé, tará hoiddé. Eçé kessú no óiyo, entu de asé, mani dóngco óibar alamot óile duniyai fani óibar thaim óile ham in ói za goijjé de. Buijjó ni, ekzonore ekzone maron. Jahaliyot kodiba aiyé dibo. E hanna sunore Israel mazé Netanyahu ye hotiri giyare marer. Lebanon zai marer. Hezbollah re marer. Hezbollah ye marer. Ítara ettór power ola dec buli hoór. Hodún Hamas ar Hezbollah tara ítara aijjó norom gorí no fare. Edún marer de. Ettór power ola dec. Híine giyé duniyar moddé Iranore norom gorer de. Buzí faron né báiyain? Iín hodún ham goittó ar ham no tákile, e dhoronor maze ite fola ite gorí, ekkuare Amerikar uddá bodnam, Amerikare fosai félai de, ite goijjé de eri. Buzí faijjó né? Folai solai gorer yad asé, yad loiyóre baizito sar, Cinar loiyóre. Cinai ar 20 minit uddá fon no dibo, agi bolla, muti bolla uddá fon no dibo. Buzí faijjó né? Cúkuriya. Ya Iranottú hoddúr faida óiye sógoi. Iranor mazé zedún hóti óiye, yáttaró ridabol Irane de asé, ziyán niki ekkán border bon gorí félaiye, Hormuz ziyán bon gorí félaiye, yánottú tuli diya 2 billion dollar diya ekkán nevittú mari sógoi. Isabor mazé tiañ hodún faiyé. Cúkuriya, eddúr óile yián buzí faijjó. Baiththá baiththá gorí hoói faiyé. Duniyar hóbor yián hoilé aró bicí lamba gorí hoó foribó, baiththá gorí hoó, zetará no buzé tará lakkán hoói diribo. Buzé de tará no buzé. Tóile ehón onoráre kessú hotá Bangladecór mazé feeling solodde, inor babot yián tokka bari mikká bidi diso. Buzí faijjó né? Há. Añár ma loi góthona óiye, ki góthona óiye de dekíle, ettú ere gór siyasi nijjaton goríyore, nijjaton zehón gorér añáttu ammaye, video goittó saiye, mobile zehón tuli dóijje, siyasi sar ziba hoó, yó uggúa, ar uggúa RRC, RRC member, staff member hoiyóre ettú uniform or mazé fisóttu leká accíl. E duizon manúic accíl. Ar hé añár ma cestóttu video goijjé, añár ma zehón video gorér mobile háitto accíl. Añár ma zehón mohila ettú mobile iba save goríbolla añár ma cestór mazé añár ma mobile dhúkai diyé. So ettú siyasi sar ziba asé, iba añáttu añár ma cestóttu mobile loi hárahári goijjé kissúkkon, tarfor cestóttu mobile iba loi. Mobile iba añáttu añár ma loi félaiye, keén keén gorí abar, yián añí keén gorí loi, yián añí no zani. Tará giyói kissúkkon for, 5-6 minit for abar aiccé, fulic aiccé durot. Añí bade añáttu añár ma tará zehón córi giyói, añí aiccílam. Toi añáre ítara dóri nigiyé siyasi ofisor mazé. Loi zaiyóre añáre hoódde, mani, tuáñr ma baforé dhako, tarfore tuáñre eri diyum. Kene aiccé hoilé ere siyasiye hagos ekkán likké, hagos yián mazé ki likké de hoté gile, ettú góror babute mabala óiye, mani siyasi banaiyóre ekkán hotá likké de, góror babute mabala óiye, ere siyasi loiyóre, sorkar loiyóre buzan maitté de yíanolla, mani rude behave goijjé de yíanolla, endilla, mani ma baforé dóitto giyóre ma baforé no faiyóre tuáñre dóri niye aiccé. Assalamualaikum, añár nam óilde Husana Rak, camp 16, block D4. Tóile añár gór gán mui foila cúruttu, CIC ye, Chakma, ziba niki asé, yá hoiye, aiyóre hoiye de fulic hoiyóre, block D6 or head mazi loiyóre, mane block D4 or Sobil Kader mazi loiyóre, tóile aiyóre añáre hoiye de hondilla buli hoile, tuáñra hodo gór báñgi felo hoiye. Tóile gór báñgi felo, thík asé, añí mani gór báñgi felaiyum, yián etto báñgi baade, tuáñrare yián zaga gorí dim, yián tuáñra ham goijjó de, e gór báñgi gorí dim. Tóile añáre interview Chakma e ziba niki asé, CIC, asé. Yá boi hoiye de hondilla buli, thík asé, tóile abar, tóile yián tuáñra yián to dim de zaga ya. En hoiyóre duizon mili diyum diya. Yián tóile rakó, en hoiye. En hoiyóre añí yián mazé táki. Añáttu tin bái zomai uggwá asé, ar uggwá asé 14 bosór de fua. Tóile añára duizon así, añár boyos óilde 40 bosór, añár babar boyos óilde 50 bosór. Tóile yián de tóile añáre hoiye de hondilla buli hoile, en de tóile añí gór yián rakí diyí. Tóile añáre barbar abbar tar goddin añáre hoóde tuñí hoóde LC zogói. Tóile añáttu boi lage, añí ere 3000 félai LC zaite añáttu somosya óiye. Onora mane añí hotá gán buzái de, hotá yián de tóile hoiye añí CIC re. Tó CIC hoóde hondilla buli hoile, tuáñra hoóde tuñí fura hodin dóri gorí no faribá, assistant CIC aiccé, fulic aiccé, block DC r head mazi Riyaz aiccé. Tóile hítara beggúne fulic loiyóre, beggúne bol goríyore, assistant CIC zibá asé, yían buijjó, tóile giya salor mazé lebar tuli diyé. Rintu Bikash Chakma zibá niki asé, yían goiyé. Salor tuli di baade, eddur añár gor hára cúru óiye. Dorzattún hára añí guzori. Onorá añí endilla ekká hotá hoilam, endilla ekká goijjó. Tóile añí ki goijjí, mobile loi video gora cúru goijjí. Añí to endilla gorí añí to zede 3000 dólar hoó de zaiyum buli hoiyóre, online hoiyóre ki goijjí? En ken goijjí hoiyóre, añí beci ocánti ói giyói. Tóile añí engori video gori diya. Video gori yóre, to dur mazé añí ki goijjí buli hoile, video goijjí buli hoile duri aiyóre, Rintu Bikash Chakma hoiyóre, aiyóre, loiyóre baade ar uggwá, ki nam hoó, Mazi buli hoó, yó goi goi dekí pulic asé, ar to fore era sinema engla dala di, yó goi to na, era ar to sinema engla dala di. Tu gari ke tu, hára, giya loi, Rintu Bikash Chakma, jinis ore ate dóri. Na, na, ya, goi, al suba suba de to, inta ma da, mane al suba suba de to, ara dóri rake de, mane, kore diya to, Rintu Bikash Chakma zibá niki asé, CIC, ya, goi, te, goi, ar si, ya, goi, goi, goi. Na, mazi ara dóri rake de. Mazi ara dóri rake de, Rintu Bikash Chakma zibá niki asé, te, goi, ar. Cúkuriya, onora yián to fúni faijjó bazi ól, hálot dehón né. Héndilla Rohingya zeddúr za maa boináin héndilla cíkar bonibo de. Honó hotá nái. Bangladecór mazé edún murubbi goladde, añárar maa boináindore torcar goredde. Honó ekkán ítarattú báfa uddá nái. Ítarar báfar mazé ítara hon surote sodori gorí faijjum, business gorí faijjum, tiañ bec bec gólibo. Iín añárar gún añára gorí faijjum de, añárar maa boináindore, BDR e zulum goille gorók goi, rape goille gorók goi, gór bañdile dók goi, añára híinor honó ekkán, añára híinor giyan nái. Aijja táite bóli ore maa boináin iín, gura gura añárar maa boináin iín cíkar boni no faitto to. Ekkán authority nái de, ar uggwá beçaiye, ar uggwá mone hoilé hor háror manúic uggwá ainor mazé zendilla asé, héndilla gorí fare de. Morot uggwáye maiyafuar gaar mazé át gálai de din tuáñra hon kanunor mazé hoiyó? Hon lor mazé hoiyó de tuáñra? Maa boinoré zulum goríbolla hon lor mazé hoiyó de tuáñra iín? Yián ki Mogor mulluk niki? Moge nái bedeni de tolla tará Allah Rasul no sine. Dec yiánor mazé Mog de bedeni de tolla. Itiyo bedeni. Bedeni de tuáñra lagai diyo de ni Bangladecor sorkare añárar maa boináindore zulum goríbolla. Há? Beci bafe de hotá bái. Toi cúkuriya ni, zar zar bote tate tuáñrar hók hondilla, nizor hók ze hondilla, ar zonor góror mazé tákile hondilla de yián, nizore nize buzó goi, tuáñra to buzó no aibo. Kiyólla hoór né? Tuáñra Bangladecor mazé ziín border or hañsar mazé asó, main no goijjó, main goríbolla hoóidde no, honikare kuñrore fatar miçá diba ni? Kuñrore dile thaim miçá dile, zendilla atok kuñre bók goi, kuñri ba bana, mane dekíle, gore de tuáñra bana héng goríba de. Ke tuáñrare fatar miçá hábaiba ni, kuñrore fatar miçá hábaile, kuñri ba ar bát no há, kessú no há. E gura táke de fatar miçá, ó miçár hañsá uñsá ba, incállah fatar miçá beci moza. Iye, yó tuáñra ziba moza faiyó Bangladecor kemor mazé, Bangali loi udda miliyóre tuáñra ze sodori ba goríbar or Mog bagi loi mili. Tuáñra honó ottór mazé Arkan Bangladecor kem yián eri no diba. Buzí faijjó né? Tuáñrare hotá hoói di na. Zedún héçe dhoóñr manúic ókkol, añí tuáñrare fottí nicera gorí dir. Hotá yián buzíballa cesta goijjó. Zedún lidar ókkol Bangladecor kemor uore, ín beggún Mog bagi loi WSA asé. Hotá hoói di yián onora báfi sógoi, hotá sóiyi né gollot. Buzí faijjó né? Tóile bái, cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár maa boin baf bái onorare añár torfóttu beci beci cúkuriya. Hotá lamba ói zagói, baiththá baiththá gorí hoói aijja. Toi cúkuran, jazakallah khair. Fúniyore kam lagi tóile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.